manen bulan ti Agosto, Setyembre lumang eken ti tiyempo, mangrukin amang nekan ti sumagmamano. Ayub pamaskwa kadagiti radyo, di matutupan ti kwarta, kaadam iti denada, di umanay ti awag mo telepono, ken nagkakangina apawit mo. Naragsak ti Paskwa no kumpletot miyembrot pamilya, daytoy ti kanito a panagtiiniliw tunggal maysa. Nasken nagbakasyon ka, di ka kumanag pangadwa, kaya't da ka makita, binukal mo a pamilya. Adung okasyon tinaglabas, kasangay housewarming kasarpunya, graduation, debut, fiesta, anibersaryo, ken nagraman aldaw dagiti puso. Pudno asikalat kurang na, lukas tanga agraragsak da, di umanay ti awag mo telepono, ken nagkakapatid asagot mo. Naragsak ti Paskwa no kumpletot miyembrot pamilya, daytoy ti kanito a panagtiiniliw tunggal maysa. Nasken nagbakasyon ka, di ka kumanag pangadwa, kaya't da ka makita, nagtauda mapamilya. Agur uray da, padpadaanan da, isasangpet mo, sagsaganaan da. Naragsak ti Paskwa no kumpletot miyembrot pamilya, daytoy ti kanito ang panagkiniliw tunggal maysa. Nasken nagbakasyon ka, di ka kumanag pangadwa, kaya't da ka makita, di makelam a pamilya. Kaya't da ka makita, ing-ingungu